Reka twakire ndege ya ladies and gentlemen. Umunyarwenya tugiye kwakira umunyarwenya w'umuhanga cyane mu bijyanye no gutera urwenya n'umumetisi guturuka i Burundi. Ladies and gentlemen, give it up for Ndegeya. Ya, nitwa Ndegeya. Yo mazina yanje. Bayanyise kubera aka kantu. So mu gipangu rero havutse umuntu afite uburenge kandi nta sano na rimwe dufitanye, ariko ndi hafi kwimuka. Twigeze kugenda na mama mu bukwe, bane ibintu bazanye hageze kujya bakora bife, ugasanga umuceri wera, pilau, biriya biryo bashiramo murabizi. Biriya biryo rero biratangaje cyane ukuntu babyaro, kuko iwacu biba bivangavanga mu rugo. Rero hari ukuntu ugerayo ukabona intwari ya mbere isimbye kawunga, amateke, ibijumbo ntahita biva. Mama rero n'umuntu ashobora kukumara. Iyo uri mu bukwe nigeze kujayo abona asimbye kawunga, amateke ntiyabitinda, abona asimbye imyumbati, ngo kutabyariye urajya ibintu bibi, ngo ushaka ungore, ushaka umubirizi wo kukwina. Kubera nizo twangiye. So nishimiye kuba ngaha, Messi yakoze. Nashaka tuganire ku kantu gato. Urabona hari ibintu bitwa museum, inzu ndangamurage. Akamaro k'inzu ndangamurage cyangwa mize, haba harimo ibintu byinshi bya kera cyangwa ibintu by'umuco w'igihugu. Akamaro kihuse n'aka ku gihugu. Kumbe minerval zarashaka kera kabisa. Zarashaka. Akamaro nuko bikurura abakerarugendo iyo baje basiga amafaranga kubera babisuye, bigatanga n'ishema ku gihugu, sibyo? Ariko jewe nararaje usanga hariho mize tudaha agaciro, kandi zisweguriye muri sosiyete. Urugero mu rugo turacyafise ikoroboyi, agatadogo kakoreshejwe babyara mukuru wanje, nanjye barambyara, je bangezeho ibyo bikoresho bahomba byakoze n'ikintu kidasanzwe. Jewe ngo umutwe warasohotse urutambiro urashika, bararushaka umutwe wasohotse. Izo mize rero ubusanga zitangaje. So hariho ikindi kintu rero, nk'ubu ikintu ndabafitiye hano, bana n'iyi safuriya ishobora kuba iruta Messi mu myaka. Ni ukuvuga iyo uje mu rugo iyi safuriya ntitukiyitekamo, urayibona yaratobotse, barahoma, barasubira, barahoma. Iyo uje mu rugo ukabaza papa cyangwa mama ngo umugabo wawe mumaranye imyaka ingahe, bakwereka iyi safuriya, ngo niyo namusanga